budayakan sakemana mari pitekat bagawan warmiti sak matu siwo praja sang yang kawiswara mohon sang yang saraswati anu ngermari prasdaksina katundun untuk berpedahkan lalu
semaning mana hirako merako maurel melarang nenek madan suo ino suo kakil tuh benang ingat itu kesuk semang nanah ini didipuyen bakon untuk itu nangin loko itu doangin kira-kira pacangan Aryo lampuk merang pecaruane anu malu kikiran nyoman dengan lesrati tijur bangtang bangtang berarti nanah mengerti ajakin balen ke daun bang presiden ngerti ya Aryo sama aku memang siapa itu bersama ningkang wajah membayar ayah seragam dengan si ayah aduh ladurang banyak
picane kan. Ane selang di tiang